La hermana hoy. La hermana de Alfredo. ¿Cómo puedes haber corrido más que tú? ¡Joder!